Siléngém ngo Takumé kumríksudung, ngo Raju Kumar bí. Odokké kumríksudung Solution Roaster bí YouTube channel. So guys, siroké video sé nolu okkom nolu marupé, siroké video sé MP Roaster ké trophy gílok video sém bonaiyé. Kapéna émyémílo MP Roaster bí agé sisumang, Mising régam. Bím taniyé mane gutai gela, bím díngkétak, aru édém mane díngkéla mane, ané do sikang émdopé bulu yogyul líkto. Odokké Mising régam, ajjo kosin je ngo méma je MP Roaster bí édémpé asikolo je agé sisuyé émna méma. Bí tani dé A to Z bí atsém bangkindak aru ngolu kangkíta. Kapéna émyémílo ngolu jindegi soi MP Roaster kémpinné asin méjon éko tama émna médak je, bí sémpé idak je asin dé, no ngolu gído émyémílo, okoko dobopéiké émna idak aru yukko asubé kamaimílo, ekta pejongo do bí omanpé yukpé émna méné tani ika. Édé tani dém, kapé mane oitasar itoji. Édémpé bulu kangkanopé report dém pangkumílo, ngolukké Gohpur TMPK ngo kangkanopé lupadung, kangkanopé nolu dahitto dém langgela nolu, kangkanopé edgap gekula, bulum sin pasiko bitokuka émna je, ngolu méra. Odokké Mising régam nolu okkom na comment nirakji, odokké nolu comment box bo, ajjoko comment ko ibilangka, odokké kapéna émyémílo édémpé mane, kapé MP Roaster bíromé, kapé moketakji, kapé thampettakji, kapé thamke gela, ané do yobyul líktakji. Édém nolu kangkanopé TMPK, Gohpur TMPK kangkanopé nolu dahitto dém langgela nolu kangkanopé nolu, odo kangkanopé magap gekulan bulum sin édémpé moke kunané, pasi bikunané bibostangko ipayé. Odokké so, report dém nolu tu hémpé yampo paikupé, odokké yampo parak kuro do ngolum Mising régam appíngé mane lengkan nang, odokké kapé moketon kapé mokeman édém sin appíngé nolu lengkan bilangka émna ngo kumpadung. Odokké Mising régam, MP Roaster bíromé hé kato, mane mittu bam démmíktak, mittu sok démtak, odokké nappa sok buluk kíktak, yebung kír sok buluk pura mane kíngmíktak, odokké mane sekai sekai sogodung, galuk dém bupetdung, édém ila galuk dé sin petbomna gídung, kapésin galuk dé benmayé, aru ané do yobi líkgela sin iyé bíkké, kíkgochiné, thamgochiné dutíla dung. Édémíng kapé bím itakji, Mising régamé appíngé ngolusin mépénam doyingé. Siro, agot do ngolu talla du je Janmoni Kutum sin édémpé moketo oitasar ila. Kangkanopé bímsin rape la moketo odokké, supak nolu kadung aipé, MP Roaster mésin kapé thamke gela kapé moketoji. Édésin Gohpur bé. Odokké ajjoko édém tottoka émna médak je ngo Gohpur TMPK ngo kummo kummola abuyané ngo TMPK ngo kumpadung. Nolu kangkanopé tot gela jega dém ajjoko action itoka émna ngo médak je. Kapé je, nolukkésin siro supak lupísulamang, supak agot do Janmoni Kutum bí sidung, odokké supak MP Roaster bí sidung, mokedung. Yampo kuchu nokké ko mokema émna, sekai lulama. Mane édémíng ajjoko tottok, Gohpur TMPK ngo kangkanopé asin aségém asé líkdung aru kumpadung. Odokké sémmong ngo lugela Mising régam mépodubong, odokké video sém sek seko kapopé katoji, please like and comment and subscribe pénam dém ajjokosin mitpan siyoka. Odokké guys, sémmong lugela mépodubong. Bye bye.